Và sự đây net អរគ្នាយើងមើលមកកាន់មេរៀនទី27គឺយើងមើលទៅលើ software quality ជាមួយនឹង software maintenance ហើយនេះគឺភាគ1គឺយើងមើលទៅគឺឃើញថា developing នៅ software ដែលវាមានលក្ខណៈ quality ល្អណាអញ្ចឹងយើងមើលទៅលើ topic មួយហ្នឹងហើយយើងមើលមកលើ outline នេះគឺឃើញថាអ្វីទៅដែលហៅថា quality ធ្វើម៉េចទើបបាន achieve នៅ quality ហើយ connection រវាង product ជាមួយនឹង process ហ្នឹងមិនទៅ quality cost ហើយជាមួយនឹង time បាទហើយ quality ជាមួយនឹង efficiency យើងធ្វើការ maintaining ហើយជាមួយនឹង control នៅ quality យើងធ្វើបែបណាអញ្ចឹងសំណួរអ្វីទៅ quality បាទគឺបើតាមរយៈ definition ចេញពី Oxford ណាគឺ the degree of excellence of a thing or of good quality or poor quality ហ្នឹងគឺ quality ហើយទី2គឺ general excellence គឺ their work has quality ហើយអាចហៅមួយទៀតថាជា of high quality គឺ quality product definition ទី3គឺ the distinctive attribute or faculty ឬក៏ characteristic trait ហើយ the relative nature or kind of character of a thing is made in 3 qualities quality គឺវាបានន័យថាយើងមើលចុះមកខាងក្រោមទៀតនេះ fitness for use absence of defects meeting specification បាទ defects ហ្នឹងគឺបានន័យថាវាអត់មាននៅ error អត់មានអីណាបាទហើយ adherence to quality standard គឺវាលក្ខណៈ follow ទៅកាន់លក្ខណៈ standard តែហ្មងណាវា produce ចេញមកគឺ quality ល្អ the differences between regular ជាមួយនឹង luxury models បាទហើយ pleasing to use software quality គឺ conformance to explicitly stated functional and performance requirements បាទគឺយើងមើលថែមទៀត explicitly document development standards គឺលក្ខណៈ standard document លក្ខណៈ standard implicit characteristic that are expected of all professional develop software គឺលក្ខណៈ develop ចេញមកគឺ high quality ហ្មងសម្រាប់ software two kind of quality may be encounter គឺមានដូចជា quality of design គឺ encompass នៅ requirements specification ជាមួយនឹងការ design នៃ system quality of conformance គឺជា issue focus primarily on implementation បាទនេះគឺ quality នៃ conformance វាគឺជា issue focus software certification គឺបានន័យថា compliance នៅ products good quality បូកជាមួយនឹង delivery with budget ជាមួយនឹង schedule compliant product ហ្នឹងគឺជា product ដែលដូចថាអតិថិជនចង់បានអីអញ្ចឹងណាបាទ quality have been defined as effective software process applied in a manner that create useful products that provide measurable value for those who produce it and those who use it បាទនេះគឺ quality connection រវាង product ជាមួយនឹង software development process we take quality to mean fitness for use the products of software development is also a process ដូច្នេះហើយ it follow the understanding of the nature of two processes give hand in hand បាទ goes hand in hand អញ្ចឹងគឺយើងដឹងអំពី nature នៃ processes ណាដែលវា goes hand in hand it is possible to deliver a quality product fit for use without a sound or software development process ក៏ប៉ុន្តែ it's difficult ហើយជាមួយនឹង expensive ហើយភាគច្រើនគឺអត់មានអញ្ចឹងទេភាគច្រើនគឺយល់ល្អគឺមាននៅ software development process it's easy to forget quality goal if there is no process to ensure that they are deliver ហ្នឹងហើយគឺបើសិនយើងអាចនឹងភ្លេចឬក៏ quality អត់សូវល្អបើសិនយើងអត់មាន process នៅក្នុងការ ensure that they are deliver software quality assurance គឺ
XUA ក្នុងនោះគឺមានដូចជា process definition and standard for more technical review យើង test planning review ហើយយើង measure បន្ទាប់មកយើងមាននៅ analyst ជាមួយ reporting XUA activities គឺ prepare នៅ XUA plan សម្រាប់ project ហើយ participant នៅក្នុង development of software project software process description ហើយយើងធ្វើការ review នៅ software engineering activity to verify compliant ជាមួយនឹង define software process យើងធ្វើការ review ណាទៅកាន់ activity ដែលយើងអាចធ្វើការនឹង verify ជាមួយនឹង define software process audit designate software products ដើម្បីធ្វើការ verify នៅ compliant with those defined as a part of software process ហើយយើងក៏អាចធ្វើការ ensure នៅ deviation នៃ software work ហើយ work products are documented ជាមួយនឹង handle according to document procedure ហើយ record any non-compliant ហើយធ្វើការ report ទៅ senior management បាទយើងមើលមកកាន់ product ជាមួយនឹង processes គឺយើងឃើញថានេះគឺជា input មាន output user processes គឺ not all software យើងក្នុងនោះគឺយើងឃើញមាននៅបាទ input output ហើយនេះគឺជា software ដែលធ្វើការ develop និងត្រូវការ develop ហើយអានេះគឺជា user process ហ្នឹងគឺមានដូចជា software input ជាមួយនឹង feedback ហើយយើងចេញមក development process ហើយនៅក្នុងនេះគឺ software to develop ហ្នឹងគឺមានដូចជា testing បាទហើយចូលមកកាន់ development process ហើយគឺវាអាចនៅ produce អីចឹងទៀតឥឡូវយើងមើលមកកាន់ខាងផ្នែកនេះវិញគឺ user input ជាមួយនឹង feedback បានហើយយើងធ្វើការ develop នៅបាទយើងចូលមកកាន់ develop process ដោយនៅក្នុងនោះគឺយើងមើលទៅលើ requirement environment ណាបន្ទាប់មកទៀត progress ហើយនឹង direction បាទ progress direction មានដូចជា project management បាទ project management ហើយនៅក្នុង project management ហ្នឹងគឺអាចទទួលបានហ្នឹងតាមរយៈ resources historical data ឬក៏ plan បាទ plan យើងបានហើយយើងចេញទៅជា control យើង develop ហើយយើង produce software to be developed បាទហើយចុងក្រោយគឺយើងចេញមកបានជា output គឺជា software ដែលយើងនឹង develop ហើយហ្នឹងយើងមើលថែមទៀត monitoring ជាមួយនឹង controlling នៅ processes គឺ the software process is invisible there are no physical quantity to be measured គឺអត់មាន quantity យើងអាច measure ដឹងបានទេ we must provide our own measurement scheme យើងត្រូវតែមានខ្លួនយើងហើយ we need a plan for every aspect of our activity ដូចជា quality plan ក៏ project plan for example we need software metric which estimate the size of projects measure the quality of projects we also need metrics which measure the process such as measure process of project report ទៅលើ error in the developed software បាទយើងមើលមកកាន់ achieving quality while maintaining the efficiency យើងធ្វើម៉េចដើម្បីទទួលបាន quality ល្អហើយយើង maintain នៅ efficiency ទៀត Given that our resources limit the best we can do, we must make sure that we do achieve efficiency. When we start something new, we work in efficiency. When we achieve efficiency, we are doing the best we can. To achieve efficiency, we need to study our process of software development, our software project management process, and the software we develop and its processes, the application domain. This is the process of process improvement បាទនេះគឺ process improvement យើងមើលទៅគឺមានការ improve កែប្រែខ្លះណាបាទឥឡូវយើងមើលទៅគឺឃើញថានេះគឺជា user process ដូចគ្នាគឺមាន input ហើយ output ហើយ user input ជាមួយនឹង feedback យើងក៏បានចេញមកជា development process ហើយនឹងឯងគឺជា requirement environment ហើយយើងមាន input យើងមាន software to develop ហើយយើងមាន output ហើយនេះគឺយើង testing តទៅមកទៀតយើងបានចេញជា process
ហើយជាមួយនឹង progress ជាមួយនឹង direction ដែលកន្លែងមុនហ្នឹងគឺយើងអត់ឃើញកន្លែងហ្នឹងទេបាទគឺនេះគឺ progress ជាមួយនឹង direction ដែលចេញពី develop នៅ process ហ្នឹងណាហើយយើងបានមានដូចគ្នាគឺមាននៅ resources ជាមួយនឹង historical data ហើយយើងក៏មាននៅ plan ផងដែរសម្រាប់ project management បន្ទាប់មកទៀតយើងអាចទទួលចេញមកនេះគឺមាននៅ process improvement ហើយយើង make change យើងអាចត្រឡប់ទៅអញ្ចឹងទៅហើយបន្ទាប់មកយើងអាចចូលមកកាន់ control នេះគឺមាននៅ develop នៅ process ហើយមាននៅ produce software ហើយក៏អាចចេញជា assessment គឺមានដូចជាបាទ product process improvement ហើយក៏អាចមានការ changes ឬក៏កន្លែងនេះមាន assessment ផងដែរដូចគ្នាចេញពី development process ផ្ទាល់តែម្ដងហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងត្រឡប់មកវិញយើងចូលមកកាន់ software to develop ហើយបើយើងពេញចិត្តហើយអស់ហើយគឺ output បាទនេះគឺជាចំណុចតែ process improvement បាទនេះគឺចប់ហើយមេរៀននេះគឺមើលហើយយើងនេះគឺគ្រាន់តែ reading ទេឥឡូវយើងមើលភាសាទៀតគឺយើងមើលទៅលើ software quality ជាមួយនឹង software maintenance ហើយហ្នឹងហើយគឺមាននៅ outline ទាំងអស់នេះគឺយើងបានមើលដូចគ្នាបាទយើងមើលទៅលើ quality ហើយនេះគឺជា quality meaning យើងមើលទៅលើ software quality គឺមាននៅ quality នៃការ design ជាមួយនឹង conformance user certification យើងមើលទៅលើ connection between products and software development process ហើយ software quality assurance បាទយើងមើលដូចគ្នា so XUA activities product ជាមួយនឹង processes monitoring and controlling processes achieving quality while maintaining efficiency process improvement បាទគឺយើងបានមើលហើយទៅកាន់ចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងគឺ software quality ជាមួយនឹង software maintenance ទី1អញ្ចឹងវីដេអូហ្នឹងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយយើងចាំមើលនៅវីដេអូក្រោយទៀតអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នា